Pam no thiab, lub pib ntawd thiab, thiab muab rau nrad thiab. Ib co puas nav, txiv tij tau hauv dej, ua chaw txiv hauv dej nav lawm. Tso ib pawg koj xwb txhob pov nram lawv cov av. Yuav vuas, qhov rooj khov no yog khov mas nqa lub pib koj mus txawb ntawm koj. Tso kiag ntawm koj, yim sab tom no thiaj tau qiv caij thiab mas. Tso nws koj tso hauv kiag, nws tso sab tod los. Tus twg yog tus, yog tus twg thiaj txhom npaiv. Yog qhuav tias neb txawb rau tau. Ntxawg, tej zaum yog ab vab pom, yog ab vab pom kov. Yog ntxawg xwb los? Ntxawg mas yuam yam los ntxawg na. Ntxawg mas txij peb plaub hnub mas tsis thov leej twg tej qab zib hau li ntag. Mas tso khaum rau saum niag ntoo lawm. Mas kam tiag. Yuav ua lawv tus tub qhov twg. Txheej tav tshua tsis tau noj ib qho mov kuv ua tub lawm. Noj mas noj txheej hmo kuj tsis sawv li thiab los yog, tau qaib qua thiab los. Tsis yooj yim pom lawv cov nyab lub tsis noog ne yom. Muab tso kiag lawv pom kiag thiab. No. Peb tseem mus ua tsev rau aim hlob nyob tom hav vawg tom no, peb tseem yuav luag los tom hav vawg los xwb. Ua tsev rau aim hlob tim Lov Leem nyob. Zoo tias ua nram yawg Vam Nyiaj ne, ua tom koj los. Kuv twb tsw neej poob mam kog xwb tau. Me nyuam no.